Lot no fonor baade 2025 or mazé 25 Agost aibar agottún añára eén kissú cúndor cúndor manúic ókkol lot faiyí, ze manúic gíne sóiyi demake, sóiyi ham gorí, Arkan decóre azad goríbolla bóliyoré sóiyi rastat lamiyóre ham gorí de héilla hodún añára manúic lot faiyí. Manúic ín lot fonor fore fore añára kemp 24 or mazé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja óilde 25 tarík Agost 2025. Onora aijja añár gar hálot dekíyore yián buzí faijjó de aijjar ei tarík yiánor mazé añí ki hotábattá ekkán hoiyúm de yián. Tóile hás goríyore 25 August Rohingya Genocide and Remembrance Day. Tóile yián óilde eén ekkán din, aijjar ei din yián añára Rohingyar ei jinis gán yadgari goríbar din. 2017 salor mazé añára Rohingya ókkolore genocide goríyore, añárar gór bari ókkol zalai diyóre, añárar gura gura fuain ókkol, masum bacca ókkol, ma bafor uñtu uñtu oñar gawat félai diyóre, hé din yiánor aijja monot goríbar din. Aijja yián monot goríbar din, ze dinot mane házar házar ma boinainore nirjaton goijjé añárar sukor samne. Aijja añárattún yián yadgari goríbar din, ze dinot mazé añárar házar házar fuain ókkol etime deciyar banai. Aijja añárattún yián yadgari goríbar din, ze dinot mazé añárar házar házar ma boinore añárar sukor samne rape goijjé. Ar añárar sukor samnettún házar házar ma boinore, házar házar baf báiyainore añárar samnettún guli goríyore añárar sukor samne maijjé de héilla ekkán yadgari goríbar din. Aijja óilde 25 August Rohingya Genocide Remembrance Day. Aijjar ei din yiánore añárattún hár thaimor mazé, hár woktót mazé monot raká foribó. Aijja yián eén ekkán yadgari goríbar din, ze dinot mazé añárar házar házar ma boinain ókkolore rahi gorí félaiye. Aijja añárattún yián yadgari goríbar din, ze dinot mazé añárar Rohingya házar házar Islami din niki añárar huzur ókkol asé, dhoóñr dhoóñr alem ókkol asé, ínore dhálar búkot mari guli gorí goríyore, golat mari suri di diyóre maijjé aijja. Hé din yián monot goríbar din. Aijja añárattún aró yián monot goríbar din, ze dinot mazé añára Arkan decór mazé lowar tán boi giyói. Aijjar ei dinot mane añárattún yián yadgari goríbar din, ze dinot mane 2017 mazé 12 lak Rohingyare Arkanottún Bangladecór mular bútore golaiyóre, terfal sanir bútore, zongolor bútore, añárar aijja 12 lak Rohingyare terfal sanir tole zindigani gorar de, yián monot goríbar din. Aijja añárattún hár thaimor mazé, hár woktót mazé, añárar 2017 mazé, yar 75 bosór agolóti Bormar militari ókkole, zalem gobornment ókkole, Bormar sorkar ókkole añárare zulum gorí gorí aijja etókkol foijjonto aite aite 2017 salor mazé aiyóre 12 lak Rohingyare nizor woton hára goríyore, Arkan dec felaiyóre, Bangladecór murar bútore, zongolor bútore terfal sanir mazé zindigani gorar de, hérimma ekkán din aijja din yián añárattún sára zibon bór monot raká foribó. Cúdu monot rakíle no óibo, ziín niki Arkanor bútore házar házar gura gura fuaindóre mar muúmor sammottún oinor thalot félai diyé goi, iínor añárattún bodola loi foribó. Cúdu yadgari goríle no óibo, ziín niki házar házar ma boinore rari banaiyé, añárattún iínor bodola loi foribó. Ziín niki añárar muúntu házar házar fuaindóre siyar banai felaiyé, aró edún maincóre añárar muúntu, añárar baf báiyaindóre añárar muúntu guli gorí goríyore añárar muúntu zogora diyé, iínor añárattún bodola loi foribó. Cúdu yadgari goríle no óibo, ziín niki añára 12 lak Rohingyare Arkanor decóre añárattún hári loiyóre, añárar nizor woton hára goríyore, Bangladecór murar bútore terfal sanir tole añárar 12 lak Rohingyare, ziín niki Arkanor sorkare añárare zulum goríyore Bangladecór zongolor tole zindigani gorábar, añárattún iínor bodola loi za foribó. Añárar Rohingya zati iín onó ekkán báca zati no, añárar dec añárattún fai za foribó. Rohingyar dec Arkan, Rohingyattún Arkan fai za foribó. Cúdu yadgari goríle no óibo. Ziín niki lak Rohingya asé, añára fottí ekzonottún añárar ma boinor bodola, añárar sukor sammottún, añárar gura gura masum bacca ókkolore oinor thalot félai diyé de, ki házar házar ma boinaindóre rari banaiyé, añárattún iínor bodola loi za foribó. Aijja añárattún yián yadgari goríbar din, yián óilde añárar bodola loibar din. Añára fottí ekzone añárar ma boinainor izzotor bodola loibolla bóliyore, añára fottí ekzone Arkanot zaiyóre, ze hát dóra foilleyó, añára añárar ma boinor bodola loi zaiyum. Aró hás goríyore, añárar ziín niki woton hára goijjé de 40 lak Rohingya asé, añárar dec incállah añára firi loibolla bóliyore, añárattún nizottún zodi rokto diya foillé to, añára aijja 2017 mazé añárar ziín zulum goijjé, añára dilottún foórai no felaiyum. Hár thaimor mazé añárar dec Arkan, añárar dec Arkan, añárar yián dilor mazé tákibo. Honó woktót mazé, honó thaimor mazé añára yián foórai no felaiyum. Añára foórai no felaiyum, no felaiyum. Añárar ehón 2025 salor mazé, 25 Agostor mazé aiyóre, añára aró eén kissú manúic ókkol lot faiyí, ziín añára yar age lot no fai. Iín lot no fai de hondilla hoilé, ziín niki añárar Rohingyar lidar ókkol, ziín niki añárar Rohingyar neta ókkol, añára honó thaimor mazé híin lot no fai. Lot no fonor baade 2025 or mazé, 25 Agost aibar agottún añára eén kissú cúndor cúndor manúic ókkol lot faiyí, ze manúic gíne sóiyi demake, sóiyi ham gorí, Arkan decóre azad goríbolla bóliyore, sóiyi rastat rastat lamiyóre ham gorédde héilla hodún añára manúic loi fai. Manúic ín loi fonor fore fore añára kemp 24or mazé, añára honó thaimor mazé, aijja 8 bosór ódde honó thaimor mazé, 25e Agost añára Rohingya Remembrance Day yiánore añára falon gorí no fari. Añára kemp 24or mazé eén kissú manúic Allah toiyari gorí diyé, Allah eén kissú manúic musolot gorí diyé, ziíne sóiyi dhamake ham goríyore, sóiyi sóiyi báfiyore, sóiyi báfe ham gorí nizor dec Arkan yiánore azad goríbolla bóliyore, héen kissú manúic añára loi fai de yiánolla bóliyore, aijja 8 bosór baade, zibá niki añára Rohingyar 25e Agost Rohingya Genocide Remembrance Day ibá añára loi fai. Ekmatro kiyólla sóiyi demak loi, sóiyi ham goríyore, Arkan decor mazé, añárar wotonor mazé, añára rait loiyore, añárar decor mazé añára firi zaibolla bóliyore, héen kissú báfa sinta gorédde añárar báiyain ókkol, añára kemp 24or mazé loi fai. Toi ítara honó ottót mazé, honó thaimor mazé, añárar dec añárar firiyore loi dibar honó ítarattún surot nái. Etodin foijjonto surot nái, zotodin foijjonto añára 40 lak Rohingya ókkol ek awazi, ek awaz boniyore, ek bace, ek duar bacor dilla goríyore, añára zotokkán foijjonto ai no fari, hétokkán foijjonto honó uggwá lidare, honó uggwá netaye añárar dec añárare loi di no faribo. Yiánolla bóliyore, ziín niki 40 lak Rohingya ókkol asé, ziín niki añárar Rohingya báiyain ókkol asé, ítara fottí ekzonottún, 40 lak Rohingya ín beggúnottún ek awaz diyore, ek duar bacor dilla goríyore, hár thaimor mazé, hár woktór mazé ek awazi boniyore, ziín añárar Rohingyar neta ókkol uçí giyé goi, ínoré añárattún hár thaimor mazé ek awaz boniyore modot gorí za foribo. Añára zodi ítarar modot no gorí de tákile, honó uggwá lidare, honó uggwá netaye añárar honó ottót mazé añárar sóiyi fotót mazé loi zaibolla bóliyore kucíc gorí no faribo. Yiánolla bóliyore 40 lak Rohingya zara asé, tara fottí ekzonore añár dilottún request gorí de, tuáñra yá zeilla goríyore ek awaz boniyore sóiyi ham goríbolla bóliyore aiccó. Yiánor mazé hár thaimor mazé, hár woktót mazé Rohingya beggún ek duar bacor dilla goríyore ek awaz di ham gorí, ziín sóiyi neta ókkol giyé, ínoré ham goríbolla bóli suzuk dibo bóliyore acá gorí. Aró hás goríyore añí yián acá gorí de, ziín niki añárar neta ókkol uiththé, ziín añárar lidar ókkol uiththé, tara zeilla sóiyi dhamake, sóiyi ham goríbolla bóli uçíyore, añára 40 lak Rohingyare jozba diyé, hérimma gorí sóiyi gorí ham goríyore, sóiyi báfe demakor mazé rakíyore, añárar dec Sonali Arkan yiánore azad goríbolla bóliyore, sóiyi dhamake, sóiyi sóiyi báfiyore ham goríbo bóliyore, yar agor ziín ziín ham ókkol accíl, ínoré dilottún buzá felaiyore, ehón aijjar tarikor mazé, 2025 salor mazé ziyán báfa sinta loi dhamake, sóiyi sóiyi dhamake, sóiyi sóiyi báfa ókkol báiyain de loiye, hérimma sóiyi gorí ham goríyore, añárar Sonali Arkan azad goríbolla bóliyore, hár uggwá lidarore añár dilottún request goijjum, tuáñra yá zeilla sóiyi báfe dhemakore báfa sinta goríyore ham goró, hérimma goríyore zotokkán foijjonto añárar dec añára loi no fari, hétokkán foijjonto sóiyi dhamake sóiyi hotáre báfiyore añárar decgán azad goríbolla bóliyore kucíc goríba. Yiánoré acá goríyore aijjar hotá eddúror mazé céc gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.